Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid-agi n tmeddit n wass-agi-na, lexmis, 25 mayu 2023. Qqimeɣ akka, ass-agi yekkat ugeffur, ulac anda ara nerr, ur nezmir ad nelḥu, ur nezmir ni la marche ni ayen nniḍen. Yekkat ugeffur s waṭas dagini i temdint n Tizi Uzzu, ladɣa tameddit-akini, ṣṣbeḥ niqa ulac, tameddit-akini yewwet-d ugeffur, yiwen ugeffur meqqren, sɛeddaɣ-awen-id kra n ttṣawer, mazal ad sɛeddiɣ ttṣawer nniḍen. Dɣa nniɣ-as, imahat d tagnit ad nfaṛes deg-s, ad neqqim yid-wen, ad d-nawi kra isallen i d-ittilin ɣef ayen ɣ-iceɣben, ama d ddabex uḍar, ama la JSK, ama timetti, ama d ayen nniḍen. Ad neqqim, u diɣen c'est l'occasion ad nefteḥ le micro ouvert, ad nuɣal ɣur-s, micro ouvert, anda tzemrem ad tessiwlem, ad d-tawim awal, ladɣa ayen yeɛnan, ẓriɣ lketṛa-nwen tabaɛen surtout la chaîne-nneɣ, imi nettarra lwelha-nneɣ ɣer wayen d-ittilin di la JSK, akkit iɣeblan-is, nettabaɛ-iten de façon indépendante, nettabaɛ-iten d ineɣmasen, d aneɣmas indépendant. Donc, nettabaɛ, niqal nettruḥ directement à la source, tura nettabaɛ mebɛid, ay axaṭer kul yiwen wa meɛdur, wa d lḥeqq-is. Voilà. Donc, ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen ladɣa ɣef le match i d-itteddun contre Sṭif, dihin di Sṭif, ad d-tawim diɣenni ɣef lḥala n la JSK, anda tewweḍ tura, d acu i tt-yettrajun, u diɣenni, est-ce que twalam tejbed iman-is, imi tbeddel la direction, ibeddel le conseil d'administration. Conseil d'administration yettwabeddel complètement. Meɛna, est-ce que yettwabeddel dans le sens i tebɣam, neɣ dans un sens nniḍen? Amek i tettwalim kunwi? Nettwali udmawen, wid i yellan tura f uqerruy n la JSK, llan déjà uqbel, u diɣenni llan les réseaux sociaux i d-iqqaren, i d-ittawin sya u sya, amer akka, amer akka, amer d lebɣi akka, i wacu ara nessiweḍ akk i tarwa-yakini. Donc, tzemrem ad tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen, d acu, dans le respect. Le respect, mačči d aqejjem, mačči, c'est-à-dire, mačči d la diffamation, ur ilaq ara nedifami, ad d-nini ṛṛay-nneɣ, u xlaṣ, ad d-nini de façon respectable. Tzemreḍ yiwen ad tkritikiḍ, ad s-tiniḍ tiquranin, meɛna tiquranin s wawal yeṣfan. Awal yeṣfan d awal n ṣṣwab. Donc, s ṣṣwab tzemreḍ ad tɣelbeḍ yiwen, ad tesseqlilḥeḍ akken itaqay, meɛna-s ad t-id-tessakiḍ, mačči ad tesseqlilḥeḍ pour lui faire mal, bac ad t-id-tessakiḍ lɣelṭa-ines, donc ad s-tiniḍ awal n ṣṣwab, awal zeddigen. D acu? D ayen ara t-iḥerken, ad s-yini, imahat ɣelṭeɣ. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tura, ass-akini, d acu ara d-nawi? Ad d-nawi tamezwarut, en matière d'information, ayen i d-iffɣen di la page officielle n la JSK, tin i d la source, pratiquement tin i d la source, axaṭer tura, nekkni, ḥedd iberdan, a wen-id-ḥkuɣ le journalisme amek yetteddu di tmurt-nneɣ, anda journaliste iṣɛeb-as ad yaweḍ ɣer la source. Tiswiɛin ad truḥeḍ, il y a des sources luɣent aṭas. Ur tettruḥeḍ ara, ad truḥeḍ ɣer la source, ar tala iluɣen, kem-yuɣen, kkes-inna winna. Donc, ma tella tasa, tala tluɣ, ur am-yettara, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ar tama, ar tala iluɣen, wa s-tiniḍ ad d-awiɣ aman deg-s. Donc, ɣef wayakini, yiwen ad iḥader, Donc, ticki nwala tala zeddiget, nwala belli la communication de les journalistes tetteddu, u ḥeqqren les journalistes. Aṭas, aṭas tura imekwan, ad d-ikker yiwen, ad ibdu, ad yettprovoki les journalistes, am akken ad ten-iḥqer. Non, takini d lɣelṭa tameqqrant i d-iḍerrun di tmurt-nneɣ, imḍebbren. Waliwet berra, ma twalim akkagi un dirigeant-nneɣ ad yettkeccix, ad yettelɛab ɣef ujournaliste. Ipozi-as-id la question, il répond. Ma iwala ur s-teɛǧib ara, ur yebɣi ara ad d-yuqem, ad yessufeɣ abalun ar la touche, akken qqaren i botton touche. Ça veut dire, ad yeffeɣ le sujet, ur yettjawab ara, mais ur yeqerreḥ ara ajournaliste-nni, axaṭer ajournaliste d acu-t finalement, il représente l'opinion, il représente-iken kunwi, il représente-iyi nekkni, les médias, donc d win i le rôle-ines. Llan kra, bac ad ssalin taɛrurt-nsen par rapport à les journalistes. Donc, ad truḥeḍ, ad poser une question, jaweb-d, jaweb-d, wa xlaṣ. Poser-ak la question, jaweb-d. Tebɣiḍ ara tjawbeḍ, ini-d ur ttjawabeɣ ara la question-agi. Mais tu n'as pas ad truḥeḍ ad teɣliḍ ɣef le journaliste, ad tettuciḍ i la dignité-ines, neɣ i niveau-ines, neɣ quoi que ce soit, takini ur ilaq ara ad tili. Ussan akin iɛeddan kan, mlaleɣ-d yiwen, vraiment, nwiɣ-t, vraiment, c'est quelqu'un yesɛan, ileḥḥun deg ubrid, akkagi, c'est la déception totale. Yezɛef ɣef les journalistes, yezɛef akk ɣef les journalistes. Ula d nekkini, nniɣ-as, i nekk d acu i xedmeɣ tura? Ini-yi-d d acu i xedmeɣ. Ini-yi, ah, ini-yi-d, af-iyi-d yiwet lḥaǧa, af-iyi-d yiwet lḥaǧa, ma ɣelṭeɣ ɣur-k, ketbeɣ-d fell-ak kra, neɣ uqmeɣ-d kra, ini-yi-d. Ah, non, yugi ad d-yini. Ini-d ur ttagad, ur tesɛiḍ d acu ara k-xedmeɣ. Ya nekk les journalistes, ɛyiɣ akk deg-sen, wikini akka, wikini akka, wikini akka. Tɛeǧbeɣ. Ffɣeɣ-d syin, nniɣ-as, i dayen a Rabaḥ, tura ssneɣ-k. Zik nwiɣ ssneɣ-t, yesɛa kra n lefhama. Taggara ufiɣ ziɣ-nni ur yesɛi walu deg uqerruy-is. C'est pour ça nettkukru tiswiɛin ad truḥeḍ ad teẓreḍ abɛaḍ akkagi, une source d'information iluɣen. Kečč ad s-tiniḍ xas tluɣ, maɛlic, d ddeɛwa i xedmen akka, ad nruḥ, ad nruḥ quand même ad d-nawi kra ɣur-s. Donc, ad truḥeḍ, ad s-tiniḍ la ad ṭawleɣ, maɛlic, aya, ad nwali xas tala tluɣ, ça me fait rien, ad d-nawi peut-être une information dinna, i lfayda n le public, parce que le public yettraǧu aya d uya. I ad tawḍeḍ ad k-id-iqabel s wudmawen, s wudem am wudmawen-agi i wen-id-ḥkiɣ, anda, au lieu, llan kra regglen ɣef le journaliste, ḥeḍreɣ des attitudes anda llan kra ad bɣun vraiment ad ḥeqren un journaliste, ad s-kksen le droit-ines, yesɛa l'ordre de mission, yesɛa la carte, u kullec, wi akkenni keččini xaṭi. Ur keččmeḍ ara, axaṭer yewwet-d deg-s, mačči yewwet-d deg-s, yewwi-d une information i t-yettucin. Tettuci-t, yefḍeḥ-itt-id, mais nekkni les journalistes, mačči d afḍaḥ i d-nettefḍaḥ, nettxebbir. Afḍaḥ, ticki yiwen d amxaṣem, sɛan un secret gar-asen, ad t-id-yefḍeḥ. Ajournaliste, non. Journaliste yesɛa une information, ad tt-id-yessufeɣ, ad tt-slen wiyiḍ. Donc, nniɣ-awen, ussan-agi iɛeddan, ẓriɣ yiwen, il m'a déçu vraiment. J'espère ad d-isel, nwiɣ-t, d tina taqsiṭ-nni i wen-id-ḥkiɣ abrid iɛeddan, iruḥ yiwen, iruḥ-d yiwen, yebɣa ad yeḥqer, iruḥ-d yiwen, yebɣa ad t-yeḥqer. Yenna-yas: "Wellah, imi k-id-walaɣ mebɛid, nwiɣ keččini d tameṭṭut." Dɣa winna d acu ara s-yerr? Yenna-yas: "Ɛaǧaba." Yenna-yas: "Wellah, ula d nekkini, imi k-walaɣ tettedduḍ-d, ar k-nwiɣ d argaz." Tura, akkenni, akkenni teḍra. Netta yenwa-yi d kra, taggara ula nekkini nwiɣ-t d kra. Voilà. Ini-as, nwiɣ-k d tameṭṭut, ini-as, nekk nwiɣ-k d argaz. Ça veut dire, fhem, ya lfahem. Surfet-iyi, bɣiɣ ad d-hedreɣ akkagi kan akka, puisque neqqim-d, attan d 4:08 ddqayeq, srid i Tizi Wezzu, yella, yeɛni, yella, mačči d asemmiḍ, yekkat ugeffur i tikkelt ar tayeḍ, nsekra kan l'image n temdint n Tizi Wezzu, akka d-tettwalim dakini. Donc, dɣa ad d-nessali le décor akini, voilà, ad t-id-nessali le décor, ad d-nessali le décor aki. Ad wen-d-qqimeɣ di le décor aki, temdint n Tizi Wezzu. Srid i temdint n Tizi Wezzu, voilà, ass-akini, wass n lexmis, 25, voilà. 25 mayu 2023. Ad d-nawi kan kra n yisallen, ad neffeɣ le sujet-nni, ma ulac diɣen nuqem. Akken teẓram, ussan-akini tella-d temlilit dakini deg unnar umenzu n novembre, terbeḥ la JSK rebɛa yiswiyen ɣer ulac, zdat n Muludya Wehran. Dayen, bien sûr, i iqerḥen, mačči d Lmuludya Wehran, axaṭer Lmuludya Wehran, ils ont encaissé le, amek i s-qqaren, le coup, l'arbitre Blatwi, waqila i s-qqaren, ma ur ɣliṭeɣ ara, yenna-yas, nekkni nxeṣṣer de façon loyale, de façon légale, de façon réelle, de façon honnête, et cetera. Allah ɣaleb, ur nurar ara mliḥ, mais c'est pas notre jour. I t-id-yenna, yenna-yas, mačči d ass-nneɣ, ass-nni terbeḥ-aɣ la JSK, ulac akk lehḍer deg-s. Mi llan wid iɣaḍ lḥal, neɣ imi ahat rran iman-nsen iɣaḍ lḥal, parce que akken teẓram, kul yiwen yekkat la fibre akkagi, winnat, le sentimentalisme. D acu, isawel-iyi-d seg iḍelli, waqil i d-isawel yiwen umferreǧ n la JSK, qqaren-as Ṣaleḥ, iwulef issawal-aɣ-id zik, di Sɛida, di Sɛida i yezdeɣ. Yessawel-d, yenna-d d acu i t-yuɣen winna, bla ma udreɣ-d isem-is, tfehmem aniwa. D acu i t-yuɣen bac ad d-yini lehdur akkenni, icukket deg iḍebbren technique, le staff technique n Muludya Wehran, amek i yessaweḍ, mačči d ayen i t-yeɛnan, et cetera. Nniɣ-as wufqeɣ-k, nniɣ-as d ṣṣeḥ, mačči d ayen i t-yeɛnan, akken qqaren, mbeɛd waki, mtel ad t-id-awiɣ mbeɛd, mačči d ayen i t-yeɛnan. Il y a même une question d'obligation de réserve i yeffeɣ deg-s, d yiwen n yimḍebber, teẓram aniwa, bla ma udreɣ-t-id, u nekkni, au contraire, nebɣa ad nefhem acu ɣef yexdem akkenni, acu ɣef diɣen le contexte, et cetera. Akken teẓram, Muludya Wehran tesɛa iɣeblan, bɣan imferǧen, bɣan ad tesseṭṭef tkebbanit umi qqaren Iprok, Iprok waqila, tettabaɛ Sonatrach. D acu, les actionnaires mazal ur wufqen ara. C'est une société, la société tleḥḥu s leqwanen-is, mačči akken yebɣa kan yiwen ad tt-isselḥu akkenni, ad tt-nefk i Iprok u xlaṣ. Donc, qwant les tensions autour de terbaɛt akkenni. I nettmenni Muludya Wehran, c'est une, d azamul n football am la JSK, am Lmuludya n Lezzayer, am Nnehd, am CRB, am aṭas n trebbuyaɛ, d izumal. C'est des symboles n football n tmurt-nneɣ. Donc, yewwi-d awal ɣef temsalt, ɣef lmatch akini, anda i d-yewwet deg imḍebbren technique, akka wen-id-nniɣ, n Lmuludya Wehran, nnan-ak, am wakken ur yexdim ara lxedma lɛali, d ayef i d-texṣer Lmuludya 4 yiswiyen ɣer ulac. D acu kan, imi i d-yenna Ṣaleḥ, yenna-d d acu i yewwin, et cetera, et cetera. Nniɣ-as nekkini, ad k-id-fkeɣ l'explication amek i tt-ttwaliɣ. Nniɣ-as, c'est vrai, d ṣṣeḥ, normalement, il y a l'obligation de réserve ad tt-respecter. Mais tiswiɛin, akka, imebbren, surtout le football, nniɣ-as, ttecḍen, ttecḍen akk yimdanen. Mačči ḥaca netta, aṭas n wid, de part, parce que tella la pression publique, et cetera. Donc, tiswiɛin, imḍebber, neɣ même un journaliste, neɣ même un journaliste, yettréagit comme un supporter. Alors que, normalement, ccɣel-is, am umḍebber-nni, un commis de l'État, neɣ akka am le journaliste, ilaq ad yili, ad yestraiti tilufa de façon objective, lmeɛna-s ur yettmil ara. Tarbaɛt n Lmuludya n Wehran, tarbaɛt n la JSK, kif kif-itent imi ara tturarent. Ur ilaq ara tmileḍ tama neɣ tama, comme journaliste. Ur ilaq ara ad tmileḍ, xas tḥemmleḍ la JSK, am nekkni nḥemmel la JSK, seg wasmi d-nekker nettabaɛ-itt, mais ur ilaq ara ad t-id-nessken. L'ENTV, nettwali des journalistes, akkagi ttmilen ar tama. Les chaînes nniḍen, mačči ḥaca l'ENTV, akk les chaînes nniḍen, ttmilen, ttmilen diɣenni, ticki ara d-tili une coupe de la CAF, neɣ une coupe du monde. Ineɣmasen, normalement, ur ttmilen ara, ad xeẓren, ad traiten de façon technique, d acu ileḥḥun, d acu ur ileḥḥun ara, c'est comme ça. Umbeɛd yeqqel-d, d acu i d lxetyar-inek? Anti d tarbaɛt i tḥemmleḍ? D acu ara d-tiniḍ deg-s? Tinna, c'est dans un autre cadre. Mačči pendant le travail-nni, anda ilaq ad d-tessekneḍ udem indépendant, c'est comme l'arbitre. Le journaliste, c'est comme l'arbitre dans une rencontre de football. C'est comme ça. Le vrai, l'éthique, la déontologie, ilaq le journaliste ad yili indépendant vis-à-vis des deux équipes. Bien sûr, mbeɛd, c'est normal ad iḥemmel tarbaɛt i s-iɛeǧben, ticki ara yili une rencontre entre confrères neɣ sur des plateaux, bien sûr, ad d-yini, mais pendant ayen-nni, c'est comme ça. Pendant le match, ur ilaq ara ad tmileḍ ar terbaɛt i tḥemmleḍ, ur ilaq ara ad tmileḍ ɣur-s. Voilà. Donc, nekkini nniɣ-as même winna imḍebber-nni, yeṭṭef la vidéo-nni, yenna-d adder-d isem-is, nekk ur ḥemmleɣ ara ad d-adreɣ ismawen, axaṭer ismawen ttɛeddayen, ttruḥun. D acu kan, nniɣ-t-id, teẓram, tfehmem, ma tfehmem, s akken i tt-fehmeɣ. Akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, Allah yedker-u belxir. Donc, amek i s-qqaren, le responsable-nni yerréagit comme un supporter. Comme un supporter iḥemmlen mliḥ Lmuludya n Wehran. Est-ce que as-tiniḍ acuɣef? Ur s-teqqareḍ ara acuɣef. Ur s-teqqareḍ ara ayen. C'est vrai, anda nniḍen, yezmer lḥal tniɣiḍ lḥal, as-tiniḍ, amek akka ihedder daki, neɣ ana. Non. Tura netta ixdem-d akken i réaction-nni, c'est pas en tant que commis de l'État i d-iréagit dinna, da, c'est un dérapage, yecceḍ, da, diɣenni, iréagit en tant que supporter. Yeqleɛ s unat-nni, s temsalt-nni, le score-nni surtout, i t-iɣaḍen. Rnu-yas diɣenni les grandes difficultés i yellan bac ad tefru temsalt n Lmuludya n Wehran, bac akken ad teṭṭef tkebbanit, Iprok waqil i s-qqaren. Donc, voilà. Yenna-yi-d Ṣaleḥ, malheureusement, ur zmireɣ ad sɛeddiɣ l'enregistrement-nni a Ṣaleḥ, ma tesleḍ-iyi-d, acuɣer? Axaṭer ur d-yeffiɣ ara akken teẓriḍ imi d-tessawleḍ, niqal j'ai pas enregistré le début-nni, on a essayé de se rattraper, finalement ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut mliḥ, axaṭer lmikru-yakini ur t-id-sserseɣ ara dihin i yella, donc kečč yetteffeɣ-d ṣṣut-ik, nekk ur d-yetteffeɣ ara, c'est pour ça ur zmireɣ ara ad t-id-sɛeddiɣ, niqal heggaɣ ad t-id-sɛeddiɣ, umi ur d-yetteffeɣ ara mliḥ ṣṣut, ladɣa ayen yeɛnan nekkini, imi k-in-ttarraɣ, donc ɣef wayakini ǧǧiɣ-t, ur t-uqimeɣ ara, ur t-id-exploitiɣ ara, ur t-id-xdimeɣ ara dakini. Donc voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ nekkini, donc amer d lebɣi, un responsable, il doit prendre de la hauteur, xas iḥemmel tarbaɛt, ilaq ad as-yini amek ad tt-iɛiwen akken nniḍen, ad tt-iɛiwen akken nniḍen, mebla ma ixeddem les déclarations akka am tidak-nni. À moins que la déclaration-nni, lehḍra i d-yehḍer-nni, yenwa c'est dans un cadre privé. Mbeɛd yella yiwen yettṣewwir deg-s. Dinna, diɣenni, normalement, ilaq lemcawra. Imi ara heddren yimdanen, même en réunion, nekkini, personnellement, pour éviter yiwen ad as-yini xedɛeɣ-t, enregistré à son insu, qqareɣ-asen, je vais enregistrer. Ma yeqbel, j'enregistre, donc mbeɛd dinna, il est responsable. Mais ma yella l'enregistrement-nni yettwaxdem de façon, amek i s-qqaren, de façon discrète, ur yeẓra ara winna, am akkenni ixdeɛ-it. Am akkenni, donc, winna, le responsable-nni, donc, il s'est lâché, yenwa il est dans un forum entre amis, entre supporters, entre akka, et cetera, et cetera. Yettkel, ur yenwa ara ayen ara d-yini ad d-yeffeɣ ɣer le public, umbeɛd yeffeɣ-d, melmi d-yeffeɣ, diɣen yettawaɣ-it. Ad s-yini kkes-it, c'est un problème. U s-yini ur tettekkes ara, atan il est partagé, même les chaînes de télévision yemxalafen wwin-tt-id. Donc voilà le problème ɣer wanda, amek ileḥḥu. Le meilleur moyen, bien sûr, pour éviter akkit timsal am tikkini, ilaq imḍebbren, ilaq ad sɛun l'obligation de réserve, ilaq ad tt-respektin. U diɣenni, les journalistes, imi ara d-awin, neɣ les reporters, les caméramans, imi ara d-awin akka des déclarations akka am tidak-nni, ilaq ad yili le contexte anda win yellan le vis-à-vis-nni ad yili yeẓra. Tura nekk ur ẓriɣ ara ma yeẓra neɣ ur yeẓra ara, mi nniɣ-d kan, yeɛni, la pratique d'un journalisme propre, c'est ça. Il faut pas s lexdeɛ, tura akken teẓram ad d-yawi yiwen aportable, ad t-id-yawi, ad d-iruḥ, ad d-ihedder yid-k, netta yettenregister-ik. Llan wid i d-issawalen, llan kra ay d-ssawalen sur des questions akkagi, yebɣa ad iẓer en dehors, nata, en dehors de les émissions. Ay d-yessiwel, ad ay-d-yini, bɣiɣ ad k-steqsiɣ a Dda Muḥ ɣef waya d uya. Dɣa s-iniɣ, y a pas de problème. Mais nekkini umbeɛd je remarque, mi ara d-yessawal, mi ara d-ihedder yid-i, ay d-yettposer des questions indiscrètes akken qqaren. Imi ay d-yettposer les questions-nni, ttḥussuɣ belli ixeddem, amek i s-qqaren, le haut-parleur ar tama-s. Ça veut dire, am akken yettenregistré d acu i s-qqareɣ, bac mbeɛd yezmer ad t-yexdem anda nniḍen, neɣ il va l'exploiter autrement. Netta, tinna, c'est malhonnête. Donc, imi ara tessiwleḍ yiwen, nekk acḥal d yiwen ad d-yessiwel nniḍen, ad s-iniɣ, cuf, ad k-id-enregistriɣ ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra. Mais ad k-id-enregistriɣ. Tis snat, la condition, ad as-iniɣ, ilaq ad d-tbineḍ. Tura ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal ɣef wayakini, Siwlet s Viber, avec appel vidéo, ad d-ibin wudem-ik, ad d-tiniḍ tu es responsable, mbeɛd yella yisem-ik, yella wudem-ik iban-d, et cetera. Donc, il faut être correct. Nniɣ-awen tura ad d-iṭṭef yiwen aportable, ad t-id-ixdem akkagi, ad iruḥ ad t-id-ihedder, tiswiɛin akka deg ubrid ad tḥusseḍ belli il est en train d'enregistrer. Tura llan ttawilat pour l'enregistrement, umbeɛd yezmer ad t-yessexdem, llan xeddmen-t même à titre privé. Ad iruḥ yiwen ad k-id-ihedder f abɛaḍ d axṣim-ik, neɣ ad k-id-ipiki, dɣa kečč ad as-terreḍ, netta ad as-t-yawi winna, ad s-yini ha-t-an d acu i yi-d-yenna fell-ak. Awah, la technologie, elle est mal utilisée, tiswiɛin akkin ideg i d-neggra. Voilà. Donc, d waki kan ara d-iniɣ, ur ttkemmileɣ ara. Ttwaliɣ Ɛmer, nniɣ-awen dihin, yenna-d: pourquoi ne pas citer le nom, c'est un homme public. Non, ilaq a Ɛmer ad teẓreḍ belli je veux pas être impliqué deg winna i temsay la polémique comme takini, c'est tout. Mais d acu, bɣiɣ ad d-iniɣ les règles ilaqen ara yilin ɣef l'homme public-nni, ɣef le journaliste, u diɣenni ɣef l'opinion publique, ilaq ad tẓer d acu ilaqen. Axaṭer tura, ma yella ad nuɣal wa ad ittefḍaḥ wa, tinna qqaren-as nekkni di ddin-nneɣ d lfitna. Ça veut dire c'est une discorde ara yekkren, wa ad ittgalla deg wa, wa ad yeqqar yir awal ɣef wa. Nekkini ur tesɛiɣ ara la culture-nni. Nekkini mada biya, même yella, même yiwen ifḍeḥ-d iman-is, ilaq ad t-neṣṣer. Ad t-neṣṣer acuɣef? Bac ur d-tili ara akkagi la discorde, ur d-tili ara lfitna, amxalaf ameqqran, ur ilaq ara ad d-yili de telle façon ad myekrahen yimdanen, ad ssiwḍen imi ahat ad myewwaten. Nekkni ur nettekk ara deg-s tinna. Voilà, ur d-ḥkuɣ kan yiwet n teqsiḍt n yiwen, c'est un sage, yiwen ubrid iruḥ, xas yeɛni yettili jeddi akya, iruḥ ar coiffeur, iruḥ ar coiffeur, yenna-yas kkes-iyi les cheveux-inu, ad s-yekkes akk, ad s-ixdem boule à zéro. Lweqt-nni d boule à zéro kan i ileḥḥun. Dɣa iruḥ coiffeur-nni, yegzem-as akk, yufa aqerruy-is yewzen complètement. Ur yelli kra deg-s. Ur yelli udeddic, ur yelli, ulac akk kac ḥaǧa deg uqerruy-is, akka. Axaṭer lketṛa, arrac imecṭaḥ ad tturaren, ad ttemyewwaten s yiẓra, ad ttuqamen, ttfeddixen-ten, wa yettfeddix wa, ttaǧǧan-d ccwami deg uqerray. Dɣa winna yenna yedwer fell-as, yenna-yas a ccix, yenna-yas kečč aqerruy-ik yewzen. Aqerruy-ik yewzen, ulac akk ccama deg-s. Dɣa d acu i s-yerra ccix Saɛid Ayjer, t-iṛḥem Ṛebbi, donc, yenna-yas, semmeḥ-iyi kan, yenna-yas nekkni tidak ur tent-nxeddem ara, c'est-à-dire ccwami-nni ur tent-nxeddem ara, ça veut dire nekkni ur nettcuṭṭun ara, ad nettemyewwat s yiẓra, ur nettekk ara i lleɛb-nni. Donc akkenni ula d nekkini ur ttekkaɣ ara i lleɛb, les polémiques stériles, llan wizi i d-yeɣlin fell-aneɣ, ayen ad akkit, ur sen-nerra s wawal n diri, nessefhem-iten kan. Yella yiwen akken particulièrement, netta d wayeḍ, ɛla kulli ḥal, yiwen yura-d, wayeḍ yenna-t-id di les toilettes-ines, ḥacakum. D acu i s-nenna? Nenna-yas kan, attention, lekdeb diri-t. Ayen i d-teskaddbeḍ akkagi, xas nekk ad k-semḥeɣ, Ṛebbi ur k-t-yettsemmiḥ ara. Lekdeb, kullec yettsemmiḥ-it Ṛebbi, ḥaca lekdeb. Acuɣef? Axaṭer Ṛebbi sebḥanu fell-as skaddben-d. Teẓram taqsiṭ amek i skaddben ɣef Ṛebbi sebḥanu. Donc, c'est ça, lekdeb ur t-yettsemmiḥ ara. Donc, nekkni akkenni, rriɣ-as de façon bac kan ad iẓer belli lekdeb, u d'ailleurs umbeɛd skaddben fell-as netta, Skaddben fell-as, yeqlaleḥ, yerra-s les mises au point, ayennat, skaddben-d, skaddben-d neɣ d ṣṣeḥ, ur ẓriɣ ara, ɛla kulli ḥal, mais nekkini, donc, ur sɛiɣ la preuve ad d-nini skaddben fell-as, belli yewwi idrimen n les malades, et cetera, zeɛma jmeɛ-iten-id bac ad uxemmen, skaddben fell-as, yeqlaleḥ, mbeɛd kecmeɣ la page-ines, ketbeɣ-as, nniɣ-as, ah, teqlalḥeḍ, ah, twalaḍ, ah, yuɛer lekdeb, ah? Ah oui, skaddbeɣ, kečč teskaddbeḍ-d fell-i. Atan skaddben-d fell-ak. Amek i tḥusseḍ iman-ik? Donc, voilà. Nekkini, de façon, zemreɣ ula nekk ad skiddbeɣ akter. Ttaskiddbeɣ ciṭuḥ, nekk ad skiddbeɣ akter. Qqel akk d ikeddaben, ala. Nekk ur ttekkiɣ ara deg wayakini. Donc, c'est pour ça, ur ttekkiɣ ara la polémique-akini, bɣiɣ kan ad sfehmeɣ d acu d les règles générales, amek ilaq tilufa ad tteddunt. Voilà, donc, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi kra isallen n wass-akini. Yak azekka d la finale, mačči azekka, ass lḥedd, ass lḥedd 28 mayu ɣef ssaɛtin uzal, l'USMA ad turar di le stade Tanzania National Main Stadium, i la Tanzanie, la finale, la Coupe de la CAF. Ad turar nettat akked Young Africans. Kan teẓram l'USMA d yiwet terbaɛt i d-yufraren, surtout la CAF, éliminent akk trebbuyaɛ nniḍen, ḥaca nettat i d-mazal akka i tettreprésenti tamurt n Lezzayer. Bien sûr, nettmenni-yas ad d-tawi taqbuct-akini, pourquoi pas. Nettkemmil. Ass-agi, ɛla ḥsab la page officielle n la JSK, donc Fares Neccaṭ d amulli-ines, neɣ d amulli, ass-nni amulli ameggaz, l'anniversaire n Fares Neccaṭ. D acu kan, ayen i d-ɛeǧbeɣ, la cellule de communication n la JSK, ama d lebɣi, ilaq ad texdem kra n lmeǧhud, imi ara d-tefk une photo n Fares Neccaṭ neɣ amyurar nniḍen, ilaq ad d-tefk akkagi un peu plus de détails. Bon, l'anniversaire n Fares Neccaṭ, meɛna i lweqt ilul, anda ilul, ilaq ḥwaǧ akini ad t-id-yini. Ad nuɣal ar wayakini, qqimet-d yid-neɣ, d lweqt atan, ladan lɛaṣer, yetteffeɣ-d même ṣṣut dakini, qqimet-d yid-neɣ. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, d ladan lɛaṣer, iwumi d-teslam, ur ẓriɣ ma yeffeɣ-d mliḥ ṣṣut neɣ xaṭi. Ad iqbel Ṛebbi imẓillan akkit s waṭas n ttwab akk d lḥasanat. Nniɣ-awen, ass-akini ad nuɣal ar sujet-nneɣ, fersen ccaṭ, donc fersen ccaṭ, ur d-nnan ara fell-as, bon, nnan-d l'anniversaire, mais d aya, ulac ayen nniḍen, y a pas de détail. Amulli ameggaz, joyeux anniversaire, fares n ccaṭ, c'est tout. D aya i d-tura la page officielle n la JSK. Et pourtant, ilaq ad d-fken un peu plus d'informations. Ma ur sɛan ara, ad ruḥen ad qelben, xedmen une petite recherche kan akka sur Google, ad d-yeffeɣ. Par exemple, ata amek i t-id-nufa nekkni, tamezwarut fersen ccaṭ, qqaren-s fersen ccaṭ Ǧabri, ma ur ɣliṭeɣ ara deg-s, donc, ilul ass n 25 mayu 2001, donc yesɛa 22 sna di leɛmer-is, c'est un défenseur arrière droit, donc yewweḍ-d ɣer la JSK, i lweqt i d-yewweḍ, mois de mars 2021. Voilà. I d-yewweḍ ɣer la JSK, wwiɣ-t-id wakini, di la page akini, imi qqaren transfermarkt.fr. Toutes les carrières, les journalistes, ad ten-tafem dinna. Donc, voilà, le minimum, ilaq ad d-inin akkagi, u diɣenni, ma yesɛa kra une carrière deffir, ad d-inin anda yurar, anta tarbaɛt ideg yurar, uqbel ad d-iruḥ ar la JSK, ma d akini kan i d-yuli, donc, deg imyuraren n la JSK, ça veut dire twacult n la JSK, ad t-id-inin. Il faut, ilaq ad d-saken akkagi un peu plus d'informations ɣef leḥwayeǧ-akini. Donc, txebber-d ass-akini la JSK belli d amulli n fersen ccaṭ, 22 iseggasen tura di leɛmer-is. Donc, ad ula d nekkni ad s-nini amulli ameggaz i Fares n ccaṭ. Nettkemmil s usali-akini, newwi-t-id déjà, ɣef terbaɛt senior akked terbaɛt la réserve ara yuraren timlilit n waygar-asent snat trebbuyaɛ-akini. Lmeɛna-s ass-agi Buzidi akked, amek i s-qqaren, Si Rabeḥ le gagnant. Ad uraren waygar-asen timlilit-akini, timlilit, match amical, match, amek i s-semman dakini, di la JSK, semman-as un match d'opposition. Voilà, l'équipe senior et celle de la réserve, donc, ad d-tili ass-akini ɣef 6 n tmeddit deg unnar umenzu n novembre. Voilà, donc, ur ẓriɣ ara ma ttaǧǧan les supporters ad ruḥen ad ḥeḍren, ad walin kra, mer lebɣi ad ttaǧǧan, pourquoi pas, c'est un match, un match, c'est un match. Voilà, c'est l'occasion, c'est vrai, ad walin, kul tama ad twali anta i iǧehden, daɣen ad walin imyuraren-nsen, kul yiwen anda, balak ça va faire une surprise, hein. Voilà. D aya kan ara d-iniɣ, ur ttṭewwileɣ ara ɣef temsalt-akini. D acu nniḍen i f ara d-nawi? Bien sûr, d taxbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Voilà. Oui, voilà, il y a Dadan Saïd, yenna-d bonsoir Dda Muḥend, Saïd, comment vous allez ? Et vous êtes en direct à ce que je vois. Oui, aql-i en direct a Saïd. Ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, meɛna d ṣṣut kan, hein. D ṣṣut kan, la caméra, ur sɛiɣ ara la caméra bac ad tt-id-xedmeɣ. Donc, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, il y a pas de problème. D acu nniḍen, nniɣ-awen la Coupe d'Algérie, akken teẓram, yeqwa fell-as, teqwa lhedra, les demi-finales. Azekka ad tili la première demi-finale gar la JS Saoura akked Cclef. Bien sûr, akken teẓram, Mohamed Zerouati n la JS Saoura yemmenasi indirectement, ur t-id-yenni ara ɛinani belli ur tturaren ara, mais ffɣent-d akkagi des déclarations n les journalistes, anda s-yenna, nekkni, ad yili yenna-yas, xaṭer c'est rien d'officiel. Donc, d acu ara d-nini, ass-akini d acu i d-yeffɣen di la page officielle, ssufɣen-d ass-akini lḥaqiqa, donc, le site officiel la JS Saoura, ssufɣen-d belli la cellule de communication n la JS Saoura tebda testeqbil-d, donc, les accréditations de journalistes ara itebɛen timlilit-akini n la JS Saoura akked Cclef, dans une demi-finale ara uraren ɣef 6 n tmeddit deg unnar Hadfi Milwed di Wehran. Donc, imi d-ssufɣen le message-akini, lmeɛna-s ad uraren deg unnar n Wehran mebla aɣbel. Akken teẓram, niqal yeffeɣ-d wawal belli ad boycottin. Uqbel ayakini, la JS Saoura txebber-d belli ad twezzeɛ azal n 5000 imekwan, 5000 les tickets, donc, les supporters-ines imulfen, l'awfiya, baṭel, baṭel ara kecmen, mbeɛd ketben-d deg ad n-awḍen ar Wehran. Et voilà, imi ara awḍen ar Wehran, les supporters ad sen-twezzeɛ 5000 les tickets, baṭel, bac ad walin timlilit-akini, donc, tarbaɛt n la JS Saoura akked d Cclef. Donc, voilà. Ass-akini diɣen i teffeɣ-d lweqt ideg llan kra ima ttrajun ad tboykotti, taggara yeffeɣ-d belli iḍelli déjà, iḍelli déjà, tarbaɛt tewwi-d abrid, tewwi abrid n Wehran, mbeɛd 10 swayeɛ, ɣef 20 heures, donc 20 heures ayakini tura i tewweḍ, tewweḍ ar dihina ɣer Wehran, u texdem même un entraînement dihina di Wehran, u txebber-d belli texdem ayakini, tedéplacé, mbeɛd imi d-tella lefḍiḥa-yakini, le tirage au sort, anda ssufɣen belli ad xedmen la VAR i les demi-finales. Donc, akka d-uran dihina, nnan-d la direction la JS Saoura, ɣef uqerruy-is Mohamed Zerouati, tdisidi-d ad turar من أجل اسم كأس الجمهورية فقط، الذي يحمل سيادة بلد، مليون ونصف مليون شهيد، وتفادي تلطيخ الكرة أو الرياضة الجزائرية بوصمة عار تبقى في تاريخ مسؤولي هذه اللعبة. Hata d acu i d-nnan di la page officielle, donc, n la JS Saoura. Ur ẓriɣ ma zemreɣ ad awen-t-id, ad ssaliɣ la page, si j'arrive, si j'arrive, ad ssiɣ ad tt-id-twalim, ad twalim le texte akini, donc, i d-texdem la JS Saoura. Hata le texte, surfet-iyi, ilaq ad t-id-qeɛdeɣ. Voilà. Hata le texte i d-tura la JS Saoura. Donc, akka t-id-tettwalim dakini. Xedmen un déplacement n 10 swayeɛ ar Wehran. L'équipe senior. Twalam, mbeɛd le texte tzemrem ad t-id-teɣrem, ad terzum الموقع الرسمي لشبيبة الساورة، ma tebɣam ad twalim d acu i d-tenna. La conclusion surtout, akka tt-id-tettwalim, إدارة شبيبة الساورة وفي مقدمتها السيد محمد زرواطي قررت اللعب من أجل اسم كأس الجمهورية فقط، الذي يحمل سيادة بلد المليون ونصف مليون شهيد، وتفادي تلطيخ الكرة والرياضة الجزائرية بوصمة عار تبقى في تاريخ مسؤولي هذه اللعبة. Voilà d acu i d-tura la JS Saoura. NC Magra ad d-tili donc ass n ssebt deg unnar Cahid Ḥemlawi di Qsenṭina, gar Magra akked CRB. Voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel, ad d-nawi kra isallen nniḍen. Tanemmirt. Ad nuɣal ar kra n yisallen d-yeffɣen sya u sya. Ass-agi yeffeɣ-d yiwen usali ur yessefraḥ ara di tama n Buzgan, anda i d-iban belli ffɣen-d setta les cas de brucellose humaine. au niveau n la commune n Buzgan, teẓram la brucellose, kini, tcudd surtout ɣer uyefki, la consommation uyefki. Donc, yeffeɣ-d ɣef wayakini, ɣef les éleveurs, wid yettṛebbin lmal dinna. Donc, anda ssufɣen-d des mesures à faire, bien sûr, bac akkenni lehlak-akini ur d-yettili ara. Voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Ass-akini di Mecras ad yebdu yiwen leqdic, Salon du Livre Mecras, Amecras tala n udlis, akka i s-semman, donc, en hommage, neɣ d tajmilt i Ɛli Lḥaǧen, neɣ Lḥaǧen, ɛla ḥsab akka i d-yeffeɣ di yiwet, amek i s-qqaren, l'affiche i d-yeffɣen public, i distribuyen di internet. Donc, le salon du livre yebda ass-akini akka ɣef teɣzi n 3 eyyam, ass-agi, azekka d slazekka, di Mecras ara d-yili leqdic-akini, ma tebɣam ad terzum ar dinna. Dima di Mecras, ass n 10 juin 2023, ad yili le Festival de la chanson moderne, la sélection de wilaya. Dinna ara tt-xedmen, la sélection de wilaya, qqaren-as, donc, ccna atrar, ccna atrar, la musique moderne. Voilà, donc, wid yebɣan ad sejjlen iman-nsen, ad ruḥen, ad d-kkin di leqdic-akini. Ad nfak kan dima isallen yeɛnan idles, d akken teẓram, ussan iɛeddan niqal nenna-yawen ad d-tili yiwet tezrigt tamenzut, tamesrit taɣelnawt n yisufar temɣijert, akka i s-qqaren. Bon, d tamaziɣt, donc, la première édition du Salon national des produits du terroir. Niqal ad d-tili i taggara yakini n mai, taggara, uqbel ayakini, le 16 et 17, i d-icebba Rebbi, nehder-d même fell-as, taggara, atan wexxren-tt, ad d-tili ass n 21 mai, meɛna-s, normalement, le 31 mai au 4 juin, di la placette de l'Olivier. Ad nuɣal ad d-nawi awal fell-as, bien sûr, ar zdat. Donc, voilà, kra isallen i d-ḥawceɣ akka tameddit-akini, neɣ ageffur mazal yettezzi. Zgel yessawel-d yiwen, un ami de l'émission, un ami-nneɣ, yenna-d yewwet ugeffur dinna di Ɛin Lḥemmam, Micli. Voilà, yenna-d mi mbeɛd yebda yettekkes, donc, ageffur yeṭṭef wiyaḍ akini di temdint n Tizi Uzzu. D acu nniḍen i bɣiɣ, ma ad d-awiɣ isallen ineggura, ma nessaweḍ ad d-nessali kra n, akken qqareɣ, tala isallen, voilà. Yeffeɣ-d di Bgayet, di la page officielle n Radio Soummam, i d-yenna belli l'étude, lebni n unnar n 30,000 imekwan atan dégelé. Niqal gelé, ṭṭef-it usemmiḍ, taggara dégelin-t-id, voilà. Selon le wali de Béjaïa, cité par Radio Soummam Béjaïa. Donc, le wali de Béjaïa, monsieur Kamal Ddin Kerbuc. Ur ẓriɣ ma zemreɣ ad d-nessali ayen ataki, le texte akini, ad t-id-twalim. Voilà, le texte i d-texdem la page officielle, mačči la page, la page la Radio Soummam, i d-tettwalim akka dakini, nnan, donc, ixebber-d sur les ondes n Radio Soummam belli le projet akini est dégelé. Voilà, donc, yettwaseǧǧel deg useggas n 2013, 10 snin iseggasen ayakini tura, akal i ara t-bnun yettwassen di tɣiwant n Wad Ɣir, donc, ɛla ḥsab akka d-nnan Radio Soummam, nnan-d le dégel, le projet akini, ad yernu ɣer 31 diɣenni isenfaren nniḍen i yeɛnan lwilaya n Bgayet, ɛla ḥsab Kamal Ddin Kerbuc. Voilà. D acu nniḍen, la conclusion, sur un autre registre, akka t-id-uran dakini, le premier magistrat de la wilaya de Béjaïa a déclaré la mise en service de la gare maritime CTT après l'accord obtenu auprès du ministre des Transports. Voilà, d acu i d-wwi ass-akini, une bonne nouvelle, lǧiha-akini n Bgayet, donc c'est une bonne chose. Ad nernu ad nkemmel isallen i d-tewwi Radio Soummam, d lɛali ad ten-teẓrem, d akken asportif akini i tettwalim dakini, surfet-iyi, asportif akini i tettwalim dakini, ad nuɣal ɣur-s, bien sûr. Donc, qqaren-as Boudra Badreddin, Boudra Badreddin, voilà. Voilà. Boudra Badreddin i d-yewwin une médaille d'argent i le décathlon championnat arabe des nations U23. Yessaweḍ 6000 les points au décathlon athlète. L'athlète Boudra Badreddin remporte la deuxième place, synonyme d'une médaille d'argent au championnat arabe abrité par la Tunisie. Félicitations, bien sûr. Et le champion akini. Voilà, d acu ara d-nini, dima ad d-nesken tteswira-s, bien sûr, ha-t-a dakini, voilà, wakini d Badreddin, ad s-nini félicitations, bien sûr, i la médaille d'argent akini i d-tewwiḍ. Voilà, nettkemmil ad nwali d acu nniḍen i d-yeffɣen lǧiha n Bgayet, yeffeɣ-d belli la brigade de recherche et d'investigation de la sûreté n wilaya n Bgayet teṭṭef-d xemsa yemdanen, gar-asen yiwet n tmeṭṭut, i yessexdamen la drogue, la cocaïne akked l'ecstasy. Eh oui. Voilà. Donc, voilà. Yenna-d, akka t-id-wwin di la page akini n Radio Soummam, nnan-ak c'est un groupe composé de cinq femmes, dont une femme âgée entre 23 et 33 ans, sont d'origine de la wilaya de Sétif. Voilà, c'est la photo i sen-id-ṭṭfen dakini, i d-texdem la page officielle, donc, n, amek i s-qqaren, n Radio Soummam. Voilà l'information, amek i tt-id-tenna. Voilà, ma tebɣam ad tt-id-teɣrem. Voilà. Nettkemmil. Nettkemmil, ad nwali les dernières informations i d-yeffɣen, qui sont utiles. Pratiquement, d ayen yellan ass-akini, une autre athlète, l'athlète Nassima Smaïl du LRB Ssuq Letnin, tewwi-d la médaille de bronze du championnat arabe des U23 au 3000 mètres steeple. Voilà. Hata l'information, voilà. Ma d taqcict-nni, sakini, ad s-nini bravo, bravo, bien sûr, i le succès-akini inem, voilà. Bravo, médaille de bronze, akka i d-tettwalim dakini. Donc, taqcict-akini, tilemẓit-akini, qqaren-as Nassima Smaïl. Nassima Smaïl, donc, c'est félicitations, ula d nekkni. Voilà, d acu i d-nḥawec ass-akini, qqimet-d yid-neɣ, ma yeffeɣ-d kra s yir tesɛa, ad d-nuɣal, ma ulac, annect i d-tufa arma d azekka. Ma yeffeɣ-d kra d ajdid, ad nexdem en direct deg yiḍ-akini, ma ulac, alamma d azekka ara d-nuɣal. Voilà, d aya kan i d-ḥawceɣ ass-akini. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Aql-aɣ dakini yid-wen. Tanemmirt.